Majukan ke depan situ kah? Mana bisa kalian cepat kali kok. Nah itu lebih tidak begini. Dapat tuh tadi dia ditakal lagi. Terlalu kasar mainnya Komil. Kayak ikan deh. Kayak ikan betulan. Ikan kayak itu. Ikan kayak itu. Idih. Ikan mabuk. Belakang pipa sebelah sana tuh nah. Yang dua itu, yang dua tapi sebelah sana main. Pipa yang dua yang halus, yang dana halus. Tapi sebelahnya situ. Jangan timba di tengah-tengah. Luar. Luarnya jangan tengah-tengah. Sangkut lagi nanti Om. Lain yang itu yang dengan yang halus tuh nah. Sebelah kanan tuh. Hah? Tompel tadi numpang lewat aja, yang do ikung tadi itu lah. Bunyi lah. Siapa? Cocoknya tuh deal ya? Udah enak kalau begini ceritanya. Lagi ya. Aduh, hai. Nih, emang harus. Enggak, boboanmu lama, Pang. Jadi kok serang tempatnya. Ini lagi dua lagi kenaikan. Baik. Kebetulan kamu ada di situ. Kalau ada juga pengsur. Karena durinya terlalu tajam. Hei, sabar Pak, sabar. Baik, ambil geruk kita nih. Mantap, gitu kelembarnya. Pagi kita habis. Ngeri. Siluman satu nih. Tenang Rek, ku gandeng kamu Rek. Kompak udang besar, potong umpan potong gila. Udah
nyaman aku kalau bikin ceritanya. Nah, rekok. Dan ini udah bisa dipegang ini, ngalih. Rick. Yo, ya, muara. Delapan belas mata konda. Tanggal 18 mata konda. Tanggal 18 mata konda. Ya baru gila-gila nyorong sekali, nyorong dua, nyorong tiga. Tahu tuh. Mana kau memastikan ada berarti tanggalnya di rumah. Ada tanggal 25. Iya kayak biasa sekalinya terlapis. Iya, Pam. Bisa melaju orang. Mana lagi batukan ini? Habis kan dulu ada ya situ. Nah, tuh. Aduh. Buka jutinya yang gonol. Oke. Lagi tuh. Hai. Aku makan dulu hari dah. Ini. Gimana penyamrek? Undang salah diundang pula. Undangnya ada. Kebenaran. Anu yang nanti tuh, tanggal 25 tuh. Kati tengkengnya sana. Kompel terus Ricky. Hah?